Jou, kallid televaatajad! Täna meil on härgad ühistreening Vol 2 ja mul on täna siin maailma kõige fucking kõvemad mehed. Alustame Jüri Leedeleviga, Kareliga, Siim, Madis Laos, Sander Vikas ja... Ice Lord! Mõnel oli perekonna nimega, mõnele mitte. Ja tuleb best video ever. Davai! Mis sa arvad, miks paljud võistlevad ainult ühe korra fitnessis ja võibolla isegi võidavad, aga rohkem, mitte kunagi nad avale ei jõua? Ma arvan, et põhiline probleem on selle distsipliini puudumine äkki, sest enamus spordialadel on see, et sa pingutad saad, kui sa sporti teed, aga fitness või see kulturism ikkagi pead selles keskkonnas olema 24-7, et see trenni tegemine siin, mis praegu teemas on see kõige kergem, aga enne võistlusi see toitumine ja uni ja võibolla pidudel mitte käimine ja kõik selline asja, et see paljudel ei sobi. Et võibolla põlevad läbi ja rohkem ei taha. Põlevad läbi ja noh, ma loodan, et see küsimus otsas mulle suunatud ei olnud. Mina olen käinud ühe korra, aga ma võin kaamera eest öelda, et mina tuleme sealt välja, et sügisel siis olge valmis, et ma ka võistan. Fuck it! Lähe! Keda pead enda iidoliks füüsilises mõttes just? No esimesena, kes meelde tuleb, ma ütleks Arnold Schwarzenegger, sest tema muutis mõelu sellega, et pani mind poodis üles tõusma, kui mul oli elu kõige raskem hetk. Ja tema videos ma olen kõige rohkem YouTube'is vaadanud, nii et tema. Okei. Kes on sinu arvast kõige ilusam Eesti bikiinifitnessist? Kõige ilusam Ede? Ma arvan, et see küsimus eeldab, et ma pean nüüd ühe kindla persooni välja tooma. Jah. Aga ma ei tea, kes seda saab päris niimoodi välja tuua, sest minu arvast on kõik väga ilusad ja tublitsel lavad. Kes on kõik ilusam? Kui kõik on 100%, kes on 100% ilus? Kõik sa põed nii raskes olukord. Proovi, miks nii välja mõelda? Kes avaldas väga muljet, oli Evelin Vainomäe. Tast oli saade ka roadi nädalas. Hästi tubli naisterahvas minu arust lugupidamine. Väga lahe valik. Nii et Evelin Vainomäe sai ühe ääle praegu siit kordastikest. Ken, kuidas sulle tundub, kas kulturismi kohtunike ja nende võistlevate sportlaste vaheline messengeris kirjutamine võistluse on õige, on õigune. Et inimene saab anda... Et sa mõtled seda, et kui ta on kohtunik samal ajal, kui ta on ka selle õpilase treener siis nüüd. Just. Mina arvan seda, et
korraga kohtunik ja treener. Ei või olla. Ja kui see ka nii on, siis kui ta on kohtunik, siis ta on kohtunik, siis sellel ajal ta ei suhtle enda õpilasega. Et ei saa olla nii, et umbes, et on mingid veerand finaalid, ta, no, tema õpilane siis pääseb edasi ja siis ta läheb talle, ütleb, et kuule, poseeri nii, tee nii ja siis ma annan sulle punkti sellest, et ei tohi nii teha. Et see on täiesti eba... Kuidas võiks see telefonid üldse ära nagu kaotada sellest? Et ma näen kogu aeg kohtunikid chattivad sealt. Et selle asemel, et vaadata vaba kava, siis ma näen chattimas neid kõikeks. Ma olen näinud seda mitu korda. Ja et kahjuks on nii, et enamik Eesti treenereid või suurem osas need kuulsamad on ka kohtunikud. Noh, see on nii. Aga väga aus kohtunik, siis noh, ei vaata enda õpilast, kui noh, siis tolle hetkel nagu õpilaste vaatab, et kõik on võrdsed, aga ma ei tea, kas siis ala tead. Jüri, kumb klassikaline kulturist on parema proportsiooniga, kas Tanel Tamme või Imre Vähi? Parem, Tanel Tamme, mulle tundub. Kas sa võrdled praegust Imre Vähit, praeguse Tanel Tammega, või võrdled vana Imre Vähit praeguse Tanel Tammega? Tanel Tammel ma nägin, ma ei tea, kuna ta lava vormil oli, 2 aastat tagasi. Eelmine aasta ka, et vorm on hea ja Imre Vähit ei näinud nagu laivis 2009-2010 lammutas, et ma arvan, et Tanel Tamme. Selge. Mis sa arvad, kui sa tõmbaks ennast täiesti kuivaks? Nii kuskil 87-88 kilo ja jalad hakkasid jõudseks oletama. Just. Kas sa oleksid potentsiaal Eesti meister? Ma vastaks sellele, et nii ja naa. Kuna kui ma saaks tõesti nii kuivaks, lisaks sellele ütleksin ka seda, et kui poseerimise saaks nii paika kui vaja oleks, siis võibolla oleks potentsiaali. Aga see tee, ma tean, mis selleks vaja on, on väga raske. Eriti minu puhul ka veel. Kui sa saaks kuivaks, kas sa saaksid Eesti klassikalise kulturismi meistriks? Sõltub, kes kõrval tuleb. Ja, aga ma arvan, potentsiaali on. Ja. Selge. Väga hea. Ma kardan seda. Kas sinu videod on paremad kui Aesthetic Projecti omad? Kus juures? Selle peale ma mõtlesin, sest Andi andis mulle nagu ette teada, mitte küsibeks. Ja algul ma mõtlesin, et ma ei tea, mis ma ütlen. Tegelikult kõige poliitilisem vastuseks öelda, et vaatajad otsustavad selle. Minu enda vinklist on minu enda videod paremad. Miks siis, kui võrrelda neid sama aja videodega, mis nemad tegid, siis see on minu parem. Eks ma ei saa võrrelda seda ennast sellega, mis nemad on praegu mingi, mis see on 80 videot või mingi poolteist aastat. Poolteist aastat. Ma ei saa sellega võrrelda, ma saan neid võrrelda ennast enne kui võrrelda saala hetkel, kus mina praegu olen. Ja ma arvan, et ma olen sellega sammu ees. Mitte midagi, see ei tähenda, et nemad kehvad on midagi. See on minu arvamus, ma arvan, üldse inimene võiks ennast vähem üksidega võrrelda. Ma arvan, et oled sa nõus sellega. Ei, absoluutselt, aga mulle tulema parim sina ise. No, ma ei saa mulle meeldis see vastus praegu. Et ma ei saa olla Mikke ega Mikko, vaid mina saan olla Lats ja ma saan olla parem Mats. Ma eile olin üleile, ma ei saa olla parem. Andreas, kas sinu liiga vahetamine ja pür eliidil võistlemine on seatud sellega, et sa ei saa IFBB-s hakkama ja tunned, et sul pole seal võidulootus?
siis kui eelmine aasta tuli Pure Elite see Eestisse, Kristjan Klein tõi Pure Elite Eestisse ja ma käisin seda vaatamas, siis mul nagu tuhsatas, et see ongi see, kus ma saan enda tugevad küljed esile tuua. Näiteks jõukasin Tattooed Muscle, kus ma saan oma tätoveeritud seljaga alla. Et Ranna Fitness on muutunud igavaks, seal ei saa pingutada, seal toimub töötlemine, seal ka võistlejaid töödeldakse, eks ole, ja kui ma sain väga sita negatiivse kogemuse sellest, siis Pure Elite tundub mulle olema ainuõige otsus, aga kunagi ma tulen klassikasse tagasi ja siis saate kõik sundi. Kas on kedagi, keda sa ka kirglikult vihtanud? Aga kuidas on võimalik sinu viha välja teenida? Ma üritan ikka mitte vihata inimesed. No, kuidas on võimalik? Katsin... Nii närvääle sa hakkad inimesed vihtama. Tead, ma ei tea, ikka maru koletu tegu peab olema, et ilmselt tekib selline ebamugavus tunne inimese suhtes, aga otseselt ma pigem ei hakkaks vihkama kedagi. Ma loodan, et võib olla, aga siis ma ei ole võibolla teadnud. Kindlasti on inimesi, vaata, kellega sa läbi ei saa, ja... aga... ei vihka. Aga positiivsest inimesest rääkida, siis üks päiksekiir on meil siin samas. Jälle siit seda positiivset emotsiooni tuleb ikka meeletada. Inimesed, jälgige seda kanalit ja te näete, et väike influence on. Aitsa, kes on kõige seksikam Eesti bikini fitnessist kõige seksikam? Seda küsimus ma kartsin, aga mul on sellele väga kaval vastus on see, et minu jaoks... Nimi? Üks nimi? Minu jaoks seksikus kätkeb ka suhtumist. Ja kuna ma ei ole ühegi staariga sealt suhtelt, siis ma ei oska öelda, kes on kõige seksikam. Aga kõige silmapüüdma minu meelest on... võibolla kiviselik. Sest teised... Agne kiviselik. Kuidagi teised, keda ma sealt võibolla ütleks, on natukene... projekteerin ennast võibolla tiba. Ma ei tea, et ma ei ütleks kellegi nime siin last olla, et mitte kindlasti halvas mõttes, aga see ees ma arvan, kus tekib inimest nii kiiresti. Selge. Aga jah. Nii et Agne Kiviselik sai ka meie poolt ühe ääne praegu kuulda. Sa oleksid nõus kellegi seksima just sellel põhjusel, et tõusta karjääri redelil ülesse poole? Okei, püütan ette. Lampi praegu. Väga ei tõmba, olge maus. Äkki natukene siis teha natuke rohkem tööd. Küll iga asja tuleb omal ajal. Nii et sina ei oleks nõus? Ma praegu küll väga ette ei kujutaks. 10 000 euri. Ja ameti kõrgendus või? Üles ma sügavas kahtle. Väga õud. Kui palju sa, Sander, kasutad toidulisandeid ja millest sa usud enim? Toidulisandina ikkagi sellist valgupulbrit kulub natukene, et päevas 30 grammi rohkem ma üldiselt ei võta ja kui sellist võistlusperioodi ei ole, siis üldiselt midagi muud ma ka ei kasuta. Et noh, kreatiiniga vahepeal võibolla mängid, et siin natuke võtad, eks ole mingi aeg nagu see asi käib ja siis tuled jälle maha, et sellist asja küll, aga küllaltki arva. Et sul ei ole mingisugust kaotavad suurt pakki igasugust asja? Ei ole, et seda otti jogurtit ikka vasta kohe. No jah, see vist ei lähe selle arve. Huvitav asja. Aga kuidas need mehed ütlevad, et kana tuleb süüa? Jah. Et eks seal on oma jagu tõtt. Selline oli siis ärgade ühistreening Vol 2. Tuli veel ägedam kui eelmine kord. Sellise seltskonnaga koos trenni teha on täiesti dream come true.
ja oodake järgmist videot, sest ma usun, et selliseid kogunemisi tuleb veel. Ja lähme 6. mai, lähme kaasa tammadale. Pure Elite'ile. Number one. Ciao!